Thiri nang, nang senang nelo pangthiretlo pu nangli kipuji ajakong do-i. Ube kapre meme ke lalo. Ilitum ta la porhi bom mo, pine porhi bom mo, cuma kabom mo. Penang atum na ke, penang kechethan do. Ite meyang thekthe, emang langno, lason langno, lason langno. Ilitum la porhi bom ahut. Rapso la census lake kinton kurusar nangthan atum, itum jarpi jarpo atum. Netum laso kethan kopisi meyang thek, kopisi kacheksak do, pulo te itum kamatha lo, pine asam kacheksak do, pine. Te non nangtum angu ke nangkapere tekangji abang ke hala. Chere tu, chere tu pune pulo tu, tur do, pu itum kachechini ra. Nangtum mana kacheksak ading ke lalo, noen pulo, so mistri klem atum. Ning mesen me-et pen nangklempi pine pulote baha bahal. Nangtum ning mesen me-et pen nangkeklempi pine pulote. Dei ha, kachokimdun dun thekser lo mo hokum nang ning heno dak ma. Te pine suwa son nangdukok lo. Te pine tu pangthir ponlongpo isi. Isi abang ke monot son hem kimi kelut ahut pute penang atum ke jerpo atum. Dei, ne son hai jerpi jerpo atum. So son piji nangkipi do, gifts nangkipidun doji. Laso gifts komatsi, komatsi gift nangkipi ma pu abang ke la hem asor atum ke chini-et pen le, lason son chedengdun tu. Itum penang Catholic atum mesen pute mesen lo. Sa kap, itum ma ke, itum dhorm bikok mat ne itum nangkipi pi pulote. Suppose it is an example pute, pine suwa pidunji aphan. Agi nangpin sedap abang ter montor nangkibidun tanglo. Ante nangpangthir pen nang pen hon nangkikokdun tanglo. Laso tu hem pacheksak nang, pu laso gift nangkipidun. Ha, pulote itum along si hem along meyang thekthe, noyang thekthe, dome thekthe, thakme thekthe, pine pulo.